Vokabeln über das Thema die Natur. Vocabulary about the topic the nature. Das Meer, the sea. Die Meere, the seas. Der See, the lake. Die Seen, the lakes. Der Wasserfall, the waterfall. Die Wasserfälle, the waterfalls. Der Fluss, the river. Die Flüsse, the rivers. Der Strand, the beach. Die Strände, the beaches. Die Wüste, the desert. Die Wüsten, the deserts. Der Vulkan, the volcano. Die Vulkane, the volcanoes. Die Höhle, the cave. Die Höhlen, the caves. Der Berg, the mountain. Die Berge, the mountains. Die Schlucht, the gorge. Die Schluchten, the gorges. Die Wiese, the meadow. Die Wiesen, the meadows. Der Wald, the forest. Die Wälder, the forests. Der Dschungel, the jungle. Die Dschungel, the jungles. Die Antarktis, the Antarctic. Das Weltall, the space. Die Erde, the earth. Der Himmel, the sky. Die Wolke, the cloud. Die Wolken, the clouds. Die Sonne, the sun. Der Mond, the moon. Der Stern, the star. Die Sterne, the stars. Die Nacht, the night. Die Nächte, the nights. Der Tag, the day. Die Tage, the days. Der Sonnenaufgang, the sunrise. Die Sonnenaufgänge, the sunrises. Der Sonnenuntergang, the sunset. Die Sonnenuntergänge, the sunsets. Der Baum, the tree. Die Bäume, the trees. Die Tanne, the fir. Die Tannen, the firs. Die Palme, the palm. Die Palmen, the palm trees. Der Busch, the bush. Die Büsche, the bushes. Die Pflanze, the plant.
Die Pflanzen, die Pflanzen, the plants. Die Blume, the the flower. Die Blumen, the flowers. Das Blatt, the leaf. Die Blätter, the leaves. Die Blüte, the blossom. Die Blüten, the blossoms. Der Stein, the stone. Die Steine, the stones. Der Sand, the sand. Das Wasser, the water. Das Feuer, the fire. Die Luft, the air. Thank you for watching the video, and if you have any questions, comment them below. Danke, dass ihr das Video geschaut habt, und falls ihr Fragen habt, schreibt sie in die Kommentare.